Laughing Leos Biano! Programa apakaburay-rayan dagiti pagteng nagtaod kadagiti sursurat dagiti naayat at dumdumngeg makapakatawa makapalit makapaisem ngem paspasamak met dagitoy mamagbangking iti abaga iti asino man ngagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti asungbat ken solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong manipod iti orihinal apanang isurat ken nasariwawak apanunot ni Fernando Obado ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon, Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, ken adalem a kapanunutan ti pagayam tayo, Perry Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laughing Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions, ken Lady L Channel. Naimbag nga aldaw, rabi, when oras yu amen, kalafing kadrama, kadus ngay karongit, kabiyanong biyanong. Ngam sakbay ti amen, intaman pa'y ipatangatang dagiti na ikablaw. Naragsak ka pa nagdangag, kinipagayam tayo, John Jarvis Austen. Naayat na iti makipagdangdangag ka, iti biyanong kini lolo na Juanito Mercado, ditanay Bugnay Jade Nueva Vizcaya. Ti kablao kat nagtao deta kini Kleng. Kablaawan ni pagayam tayo at Jeffrey Davalos. Pagsayatan na kanot adat internet iti barkaw nga oray ada iti tenga ti tao kat mga ganalat ada iti na programa tayo. Pagyamanan pagayam ko at Jeffrey. Listening from Taiwan, Mang Bianong. Shout out man dita Alfonso Lista Ifugao, ti Lista family, Molina family, kani Don sa Torre, amada mga agim imaret ti dengdegen na, sabay dengag iti drama ngayon kay ipatpataya biti tangatang. And di na kanumaliwayan ti panagdengag na iti Bianong, bayat ti panagubra na. Nagtawd day ta kini pagayam Imelda Molina. Bueno, ti surat ngayon tayo ikan biagitaket, naggapaw kini pagayam Sofeng iti launyon. Kastoy man ti surat ni Sofeng. Ken ka Mang Bianong, naimbag nga oras yu amin dita Lady L Productions ken Lady L Channel. Awagan dakla ko man iti Sofeng. Kanayo na kadumdumngeg kadagiti drama yaw. Isa na awi sakbat nga roda nang isurat dito sa laysay ko, may naig iti anak ko abalaw. Kastoy man ti Rogina Mang Bianong. Nanang, agpakada ako makada kayaw. Nay, apay, papanamtang pakada ka. Mapanak agsapol iti panggadak ijay syudad nanang. Narigat ti awan panggadan nata, awan makukwarta da tao. Kasano nga rudan dagiti duang anak mo? Ibatik pa ila ida iti sidong yo ananang. Ta jakmet amaw ti pagbanagak ijay syudad. Ang mga numarigatan nak ngagsapol iti panggadak ijay. Kun maysa, dito'y da nga agad adal. Jakmet kayat kulkulen ti records da iti pagadalan da. Alang nga rud mapangkamanggad. Basta di mo liplipatan ti obligasyon mo kadagiti anak mo. Wen nanang, bayat nga awan pa ila ti trabaho. Da kayo pa ila ti makaammo kadakwada Nasaya at no kasta. Tanay, agad adal dagiti anak mo. Kasapulan dati sustentaw nga amada. Naimbag ka da kayo, tadda binulan nga awaten yaw. Ta, adda pensyon day di tatang, adda kayo ti mga awat. Puno day ta. Ang mangan kami mat. Ado ti masapsapul mi iti inaldaw. Iso adi mo nga rudlip-lipatan ti obligasyon mo kadagiti anak mo, Romeo. Umadayo ka, tatang? Pingin umadayo ka kada kami, tatang? Mapanak manggad ijay adayaw, ngam sa nabalay.
Tapawitan kayon to iti masapsapul yaw. San kayo lakuman nga madayo, tatang? Dito'y kayo langin nagtrabaho. Mayat kumaa no adda panggedak dito ay anak ko. Ang awan mo't nga raw. Tatang, sumurot kami nga rod kada kayo di papanan nyo, tatang. Awan pa'y mati trabaho amapan ijay syudad. Kasanulaan niya, numapan tayo amin ijay syudad nga awan mati masnop at trabaho. Kan panggedan tayo ijay. Naimbag dito'y ayan dalulayaw taadda pag naidan yaw. Kan saan kayo amabisinan dito'y? Mabayagan kayo kada ijay, tatang? Depende anak ko no makasara ka kiti trabaho kajay. Kapilitan ang mabayaganak. Angam sa nabalay. Ta tinapatag kat makataggedak iti para kada kayaw ngagkapsat. Nanang, innakaon. Da kayo pala ti makaamu kadagiti anak ko Ala anak ko, agsingsingpot ka iti kaadam ijay syudad. Umawag ka akanayon tapno ang mumi mo ti kasasaad mo ijay. Wen nanang, di kagdanag. Takasta ti aramidag. Di mo liplipatan dagiti anak mo apanawam ditoy. Wen ka di nanang. Kasano ko maalipatak idaket anak ko dagijay. Palpalagipan ka laeng tadyak amo noon niya ti mapanunot mo nga aramidan iti kaadam ijay. Sapay nagpigsa ti liplipat mo no dadduma. Di kayagdanag nanang. Tano makadano nag-ijay syudad. Umawag ak adagos kada kayo. Rumbeng laeng, kasta ti aramidam, tapno saan kami mo't nga agdandanag ken ka, anak ko. Miko, aping agsangsangit ka. At agad itinangkarit kan kaya pagkadalan nyo. Awan manong. Aping harad nagsangsangit ka. At agad itinasakit kan ka. Awan. Anyo nga rin isang sangitam? Kaya't ko lang nga makita ni tatang. Mailiw akong kankwana. Ha? Mapantayo ko may dayan na. Sana mabalin ata agad adal tamot dito eh. Kaya hindi na tamot basi kaso di syudad tagtrabaho. Manong. Kung naklaki din nun yan isang sangitam. Apay manong. Saan ka kadi mailiw ko ni tatang? Mailiwak Ngayon mo timaramida tadagya tayo. Sa nabali, tagtrabaho ni tatang iti para katatamot laeng. Isuasan ka nagsangsangit, wen? Mailiwag nga rin kang kuhala kahit ko ang makita ni tatang. Grace, ang kayabanan ni Ading Mau tamangan tayo na pok. Agsangsangit itay, Lola. Nay, apay nga agsangsangit. Mailiw ka nung kinitatang. Kahit na makita. Ha? Kahit na agsubli dito ni tatang. Isung awagan nyo ni tatang tagsublin, Lola. Ay, kasano ko bangay apagsubli akit nakasapulon iti trabaho na iti syudad. Kamayan nagsangit nga rin ko tamahil iliw kinitatang. Nala siya kunti mapan iti ayan na. Ay waklaang ni Ading Mau tapno saan nan alaglagi pa ni tatang yaw. Nasaya at mata nagsardeng kan nga agsangsangit apok. Lola? Amok akailiw mo ni tatang yaw. Hanggang di mo unay pampanunutan. San abala itanda kami mo't ni manong mo akadwam. Kaya't ko ti sumurot ka ni tatang ayan na. Saan amabalin apok tagtrabaho ni tatang yaw. Nang runa kat syudad ti ayan na. Di nakamabantayan ijay. Saan akas dito'y probinsya. Mabayak ka din nga agawid ni tatang? Day tandidyak mo apok. Mabalin nga may siguro dito yung magbakasyon laang taag sublimot laang iji syudad. Kaya't ko, agyan dito ni tatang. Saan na pumanaw, Lola? San abali apok? Dumanon tumutla ang day taagundaway. Alakit din, umaikan tamangan tayaw. Saan arumbang agpakpakabisin ka? Tapno saan mo't amatagaptan ti panagdakkel mo, apo. Hello, nanang. Romeo anak ko, kaano ka di
nga agbakasyon ka dito'y lugar tayaw. Ha? Diyak pa'y maibaga nanang. Kailiw da ka ngaminan dagiti anak mo, nang runa ni Miko, kaya't na nga agawid kan. Ipakaawat yu kumakankwana asa anak abasta makabakasyon nanang. Kasta mo ti bagbagakkan ko na, ngam gagangay iti ubeng, mailiw mutan kan ka. Da kayo pa'y lako mati makaamu kadakwada nga agkabsat ananang. Sana balay, tano agbaybayaga kiti trabaho, mga lakto iti bakasyon ko. Nasaya at no kasta, may mayat batlaang no kanayunam ti agala iti bakasyon mo, tapno maup-up ti iliw dagiti anak mo kan ka. Uy nanang, kitaek no niya ti kasayaatan nga ramide. Naggasatak maten anak am-amukan ka, Vina. Ha? Kasano ko man nagbalin ka nagasat anakam amo kanyak. Apay, adda balito ka itid ko kan ka. Napatpatagpay ng balitok tinasarakak itipan na kaam-amok kang kavina. Agasam ngay mo teta pa sa vlog mo. Kaslagpay-pay sumat. Pudno launay timbagak, Vina. Nasurukan nga opat atawan si pudna baloak. Kat italaeng manen ang nagpitik ti pusok itipan nakakita kang ka. Romeo? Diyak malapdanan nga agayat manen itipan nakakita kang ka. Ha? Isasapay la ko ma. Tadi naklapdan no agdato nakang ka. Tas sikalaeng tinanglukat dito'y pusok. Anang rikap manen sipod na baloak. Nagdaton nga rod ni Romeo ken ni Vina bayati kadana ijay syudad. Ket kalpasan ti sumagmamanabulan, inaklunan ni Vina ni Romeo. Awan mo't kumati makunak, ngem sabali mo't ti aramid ni Romeo, ta impamaysa na mo't ti atensyon na iti nobya na. Nalipatan na mo't ti obligasyon na kadagiti anak na pinanawan na iti sidong ko, mangbiyanaw. Lola, imawag ka din ni Tatang? Awan pa'y nga road. Awagam, Lola. Kaya't ko makasarita ni Tatang. Kaya't ko nga video call kami. Ang mga noodar aramiden na. Tuminggo mo't ita. Isungawan nga rin ti trabaho ni Tatang. Isungawagan yun, Lola. Ala, mabiitlaan nga ron tawagak ni Tatang mo. Sige, Lola. Ibagak ka ni Tatang nga nangangato dagiti grades ko. Agpaisaw. Un, Lola. Nangangato dagiti grades ko. Iso asigurado ang maragsakan mo't ni Tatang no ibagak kan kwa na. Uray ni Manong mo, nakitak jay grades na kat nagngangato matlaan. Nasaririt kayong amin nga agkabsat. Apay ngay asaan mo't asungsubatan ni Tatang o ti awag kaw. Ang mga na di na nakita ti cellphone na. Baliwan niya man niya awagan ng madamdama, Lola. Hay, awan at talaga apok. Saan asungsungbatan ni Romeo ti cellphone na? Apay ngay. Kaya't ko pa'y matakasaw ni Tatang. Kaya't ko nga ibaga nagngangato dagiti grades ko. Ijak man mo't amoy jamayo. Tadi na pa'y malagip mo't yung umawag. Saan pa'y nga umawag no saan tayo nga awagan? Mapantayo lang ni Jayan na, Lola. Anya? Un, Lola, mapantayon to Jayan ni Tatang. Asidag mo tanti closing mi. Isa mabalinta kayo nga ruti mapa ni Jayan na. Nalawon, mapantayon to man nga agpaisog bakasyon ni Jayan na. Tanay, saan tayo mo to na mauray nga iso ti agbakasyon? Ado siguro ti trabaho na, Lola. Ay, amok pa'y. Padasak man ang naawagan no madamdama. Barang sungbatan na mutan ti awag ko kankwana. Di mo matsungsungbatan ti mauawag kan ka itay. Ninanang laang mo't dayjay. Amang ano napatag mo ti bagana kan ka. Sigurado adagijay ubing manen ti umawawag kanyak. Imbaon dalaang nilulada. Ha? Kasjay ngamin dagijay nga anak ko. No amuda nga awan trabaho, awagan dakmutan. Kat nagbayag da ang makisarsarita kanya. Siyempre,
No, sung batak ida, di awanan ti panawang ko kang ka. Agyaman nakta panunutin na, Romeo. Siyempre, napatig ka unay kanyak, Vina. Iso akanayon mat nga raw da panunutek ti riknam, ken ti pagsayaatan ta. Manong, saan natansamot na nakaykayat ni Tatang? Ha? Apen ako ng tikas ta? Tadi na tamot na nawawagan. Di na pa'y sungsungbatan ti awag ni Lola kan kuana. Adulaan siguro tiraramidan na. Apay nga saan mo tin nagbakbakasyon? Tsaka mo Di na tansamot tin kaya makita ni Tatang. Saan na ta siguro akailiw? Datalang ti mailiw kan kuana. Saan mo't siguro? Mapitlaan, tabulodok di cellphone ni Lola, tasak ti mangawag kini Tatang. O sige Manong, barang musikan ti sungbatan ni Tatang. Kaya't kung amin na makasarita ni Tatang. Nasaya at magta sinugbata mo ti awag ko ken ka. Itay pa'y nga igam ni Chris na ito'y cellphone ko ngam di na ka makontak. Pasensya kayo, nanang. As-asikasuot ngamin ni Vina. Day tanubyam? Kasta nga rod, nanang. Madimot ano may dito'y ayan ko, kalpasan na. Saan nga isaw ti pangiturungak iti matangkaw? Para manumot laangan nga iti mangsungbat iti awag may. Kalpasan na kasaritang biit dagiti anak mau. Sipod mo tanandan nubyam kat kaslap pa sa komplemento laangan no kasaom dagiti anak mau. Kundi ka pa'y agipaw no jak ibagakan ka. Nanang, adumot ti paggastusak dito'y syudad, kan adda kayo mo't amang kitkita ka dagiti ubeng. Agasam ti kasta pa nagrasrason mau. Nadaan ka laang itinubya kat nagbaliw mo ti warat ti panunot mau. Agpadaya siguro kas kada agpalaod day tautak mau. Isa malipatan pa yan ti obligasyon mo kadagiti anak mau. Sige, nanang, adda pa ti aramidag. Anya pa'y ko ba ti aramidam kat awad trabaho bita? Adda dito'y dagos ko ni Vina, kat rumbang nga asikaswag, nanang. Ay mabitlaag, di mo putput nun ti saritaan ta, kasaumpay dagiti anak mo. Inton maminsanan, nanang. Sige, bye. Ay, naglokon da di Romeo. Si mabalin na talaga ti ugali na. Dinan amo a panunuton dagiti anak na. Nakontak mo gayam ni Tatang. Ngam apa niya di na kami kinasao Lola. Ay, kwagamen apok. Ado ka no ti aramiden na. Ha? San abalay ta umawag tumanan. Kung nakno makasarita kon, kan nag-video call kami, ngam saan mo't gayam? Kanayon mo't tanyado tar aramidan ni Tatang. Ay, wen nga road. Iso nga agbakasyon tayon tuman nga agpaiso ayan na. Datayon timang danon ken kuana no dinan masaango nga agbakasyon ditoy. Ha? Agpaiso Lola? Wen apok. San abalay ta asidegan nga agsira ti klase yaw. Huston tumet ang maawat ko di pensyon kaw. Iso nga addan to nga rod aramaton tayaw nga agbakasyon. Ha? Nanang? Adda kayo? Wen, kaduak dagiti ubeng. Tatang, kailiw da ka una yan. Saan kamot namin niya gawawi di lugar tayo, Tatang? Ha? Kwa? Tatang, dito kami pailayan mo nga agyan tabakasyon mi, kaya't nakama ka din na. Ang nailit dito'y dagos ko. Uray Apay, di mo kayat akadenda dagiti anak mo? Di mo kailiw ida? Ni, saan nakasta nanang? Alala, umunag kayo ba Nasayaat mo't, nalagip na kami apaunugan. Kunak no pagawidan na kami pay. Ha? Saan mo't nanang? Nalangarudan apok, umunag tayon tamangan no agbabawi pay ni Amayaw amang paunag ka na tayaw. Hello, Vina? Romeo, ayan mo. Makaumay ka kadi. No saan ka makaumay, uray siyak langin ti mapanin ti papanak. Ni, saan na mabalin nga may saka amapan?
Masapol akaduan ka. Sigurado ka? Uwan, urayin naklangan dita dagos mo. Ta umayak dita itamot laeng. Sige nga, Rod. Urayin kalangan. Bye. Okay, bye. Rumarakbit na lang. Papanam, katawan mo trabahom ita. Kasangsangpot bilaang kadagiti anak mo. Kuyugag lang ni Bina iti papanan na nanang. Anya, mapan mo kuyugan Genoviam. Idinto ta di mo pa'y maipasyar dagiti anak mo, bayat ti kandada dito ayan mo. Sana bale, ta saan kayo met nga agawid? Isunton ti panangipasyar ko kada kayo. Kanayon akaduam Genoviam dito syudad. Idinto taman mano ang makaduam dagiti anak mo. Ngam di mo pa'y maipaayan ida iti panawanda. Jakmet mabalin abaybay-an ni Vina amapan iti papanan nangagmaymay sa nanang. Apay, delikado ayat ipapanan na tapnunas ka nakadwaam. Saan akas tananang may mayat metlaeng numakadwaak iti papanan na. Sige, ta agrobata ko nanang. At dagayam dagiti anak mo. Ngam api-api na nawam iday dagos mo. Kaya't ka ngamin amakadwaan. Sa anak amakatal na no awan kadwam iti papanam. Ngam masapol nga ikam itinaan anay apanawon dagiti anak mo. Taman manuda ka amakita. Saanin nga isuda ti pagsaritaan ta. Mapantakit din iti papanam. Alang arod. Ngam intun maminsan, no adda dagiti anak mo, ipaay mo ti panawon mo kadakwada. Ket kasanukan. Makaawat akmet. Amok akailida ka dagiti anak mo. Lola, ayan na niya ni Tatang. Di matlas sumangputan. Jakman mo't amo iti dayjay nga amayo. Amo na nga da kayo ng pumanaw pay laeng. Di nakindi pa iti panawon na kada kayo. Tama bayag tumanon asaan kayo nga agkikita no agsubli tayo iti lugar tayo. Lola, mangantayo ka di Jerwar? Jak amoy di amayo. Urayan tayo laangan asumangpot no niya ti kunana. Kuma, mangantayo Jerwar, Lola? Un nga rod, mapantayo agpasyar. Kalpasan na, mangantayo itirwar. Kas iti sigod nga aramidin tayo no dati kwarta ni Tatang. Sige, ibagayon to iti amayo da ita. Da kayo ti mangibagaken kuana no anya ti kayatyo. Bayat ti panagbakasyon tayo dito. Pasensya kayong anak ko, ngem awan kwartak ita. Saan tayo amakarwar amapan agpasyar? Ha? Apay ngawan kwartayo, Tatang? Agtrabaho kayo mo Tatang. Nga maping awan ti kwartayo. Adumat ti paggastusak dito'y syudad, anak ko. Ken masapol nga agurno nga kmet narigat ti trabaho at trabaho nga awan pa'y ti urnong. Ala, san abalay? Da tayo laangan ti agpasyar apok. Ha? Saan tayo kadwa ni Tatang? Umay kayo Tatang. Alawen, umayak. Sana bale? Tadamat nga agpaiso ni Lulayaw nga aggastos. Ha? Talaga nga awan panggap mo agumastos? Awan nga rod ti kwartak nanang. Di ka do pa'y agpawit no jak ibaga. Ita, awan ti kwartam. Pag-ipanam ngay kuma iti kwartam. Simmabali kakit di atalagan, Romeo. Nagbaliw ni Romeo manipod na daan iti nobya mangbianong. Mas ipapainan ti panawon na iti nobya na ngem kadagiti anak na. Jakmut iparit amang nobya basta di na kumamot baybayan ti obligasyon na kadagiti anak na. Manmanulang nga roden ang makitkita na ida, ngem di na pa'y ipaay ti umno panawon kadakwada, no day tayo may kaniti gundaway makaden na nadagiti anak na. Kati kagurak launay, di na pa yan sustentuan dagiti anak na mangbianaw. Lola, adda bayada ka di pagadalan mi. Uray siyak Lola, at damot bayadak. Ay na, nagigindan ti paggastusang itabulan. Ay, kasano nga taday ito yan? Impaistimar ko nga minday tatab amalaglegkab. Tama nga no itayab tinapigsa nga angin no agbagyaw.
Pasano nga rod dito yung lola? Sabi ka sa pulan nagbayad na kiti pagadalan. Uray siyak, Lola. Nalamabit ang taawagak ni tatang yaw. Mangibagaaken ko ana, bareng no adda ti maitid na. Sige lola, awagan niyo ni tatang. Takayat kumatla nga makasarita. Naragsak ka kadimot lang iti dahi ti apanagkamping ta? Launay mayat ngamin ti agkamping no sagpaminsan. Wen dakkel ti may tulong dahi tayo tapno mapunas ti stress iti inaldawa trabaho. Husto ka. Dakkel ti maitulong dahito kadata. Isong agyang manakmat iti ipapaay mo apanawon kanyak, Romeo. Nakasingsingpot ka kanyak. Gaputa ay ayaten ka unay-unay, Vina. Si kalaeng ti inayat ko, sipod na balo ako. Romeo, Agyaman na, takinayat naklata nga oray balo ak, ken addan dua nga anak ko. gapot ay ayatin ka unay, Romeo. Adaw mo awagan ka. Bye-bye amon. Ha? Amang ano na patagmat ti gagara ti mauawag. Sigurado ani nanang dayta, sa nabalay. Taawagak ton no makasubli ak ije dagos ko. No umawag ti inam, sung batam adagos. Nang runa kat ada iti sidong na dagiti anak mo. Ne, nagsardengan nga mo awag. At tinasayaat, awagam. Amon ti bakagapo, no apay nga umawawag. Na yan. Nagbayag nga umawawag ak, ngam italaki na sarita na Romeo. Pasensya kayon nanang, kadwak ngamin ni Vina. Adda kami diti kampingan may. Di mo man la kumustaan mo't dagiti anak mo? Tilatan nobyam ti pangibukbukbukam iti panawon mo? Natural tanubyak ket nga rod nanang. Ngam panunutom kumabot dagiti anak mo. Isong agipawit ka iti aramaton da iti pagadalan, tanay. Agidandang agbayad. Sapay nagdakkel ti naggastusak diti balay. Awan igem ko. Sapay awan mo't lang tiggem ko nanang. Anya, awan lang arudon ti pawpawit mo kadagiti ubay. Awan pa iti urnong mo. Ado mo't ti paggastusak nanang, ken jak mabalay nakisayan di duldulin ko apara kada kaminto ken ni Vina. Nagalasan ti aramid mo. Agor ornong ka iti para iti nobyam. Ngam di mo pa'y panunutan dagiti anak mo. Amang namnabakan ka. Basta gipawit ka iti pagbayad dagiti anak mo. Ipaay mo ti rumbang apara kadakwada. Vina, kayat kan may kalaysa. Ha? Sa pela ko matumanugot ka. Adamat ng tinaan-anay nga ornong ko pagrugyan ta? Kasanon dagiti anak mo. Anak ko lat ta idaa. Agden nata dito'y syudad, ta ijay damot ayan ni nanang. Saan mo nga alaen ida iti danam? Mayat mati kasasada iti sidong ni nanang. Iso nga ijay dalangan, ket agkalay sa tamutan. Panunutan ta na imbag ti maipapan iti daytoy abanag. Nang runa ket adda dagiti anak mo. Masapul nga amumot ati kapanunutan da, no kayat mo ngagkalay sata. Awan mo't lang ti ammo dagi dyan, ta ubing dabay laeng. No anya ti kayat ko, iso ti matungpal. Nga masapul nga ipakaamom daytoy iti inam. Nang runa ket iso ti mangkit-kita kadagiti anak mo. Ha? Kasaritan pa nga umuna no anya ti makuna na maipapan iti daytoy, no bilang tagkasartan. Kasanon, no saan nga umanugot ni nanang? Basta denggem no anya ti ibagana. Tawan mo't siguro ti pagdaksam nga ibagana kan ka, Romeo. Nasaya at launay ta nagpakita ka. Itaman pa'y nagbakasyon ka nga uray jak imbagbagaken ka. Nanang, kayat kayo kumakasarita. Maipapan iti anya. Nanang, kayat kon nga ikalaysa ni Vina. Anya. Ang sakbay ngagkasar kami, kinid daw na kasarita kayo pa ikanaw. Imbag pa'y genubiam tamo na kapanunutan. Ngamsi ka, dinak pa'y siguro kasarita maipapan iti daytoy no di na imbagaken ka. Nanang,
Kasano nga rodon dagiti anak mo no kayat mo nga ikasar tinubyam? At dadamot iti sidong yaw, iso adya ko nalaan ida. Anya, managing bubukod ka rumyaw. Bukod mo lang apagragsakan ti pampanunutam. Agasam tawan gayam ti panggap mo ang mga lakadakwada. Diyak kayat nga adda ti makunan ni Vina, nanang. Si kanto pa'y tinangibag a pampanunutan ni Vina dagiti anak mo. Ngam si kalaang ti awan panunot na. Nanang? Napan kay di syudad adi mo tinungpal dagiti karim amanggad ka para ka dagiti anak mo. Tapno maitad mo dagiti masapsapul da. Binaybay am ida iti sidong ko. Kasla awan anak mo. Iso ano mga sawa ka? Alaam dagiti anak mo iti sidong mo. Anya? Dayta ti kondisyon ko rumyaw. Numang bukal ka manan iti bukod mo a pamilya. Iraman mo nga rod dagiti inauna nga anak mo. Di mo ida ipwera iti pamilya a buklam manan. Taiso dati mo na a pamilya. Nangasawa latangarod manan ni Romeo. Ngam kaslaawanan ti anak na nga imbati na kanyak ta impamaysa na mutan ti panawon na iti kabarbaro a pamilyana. Nang runa idinadandan iti anak kin ni Vina. Agipaw 8 no kay kayat na. Kat tinasakit, mas napatpatag ti anak da kin ni Vina ngam dagiti inauna nga anak na nga adday ti sidong ko. Saan apatas ka dagiti anak na? Masya na kadagiti apukok ta saan nga ikaskaso idan ni Romeo. Idinto ta iliwan dalaunay ti amada. Jakmut kayat nga ipanlat ta ida iti sidong ni Romeo ta amangan numabaybay ang dalaeng. Nataltalgad ti panunot ko na daday ti sidong ko. Iwanwan nakman iti kasayaatan nga aramidak mang biyanong. Tapno agbalin mat apatas ni Romeo kadagiti anak na. Kastan, to'y pagayam mo, Sofeng. Ti nasayat dita, tapnusan ka magurduan, pagayam Sofeng, ipan mula ngayon, dagiti anak na iti sidong ti amada. Kastala ka simple da ita. Ta imposible mo ta baybayan na ida kat anak na dagita. Kandita mapanaknakam no talaga makaawat tinagbalin may kadwa nga asawa na. No kalpasan day tang aramidem kat talaga mabangking ti amin, mabalin mo matlata pagsublian dagiti apo ko iti sidong mo. Taging kang amin nga dadagiti ubing iti sidong mo, yalang-alang laeng tanak mo ti obligasyon na ta amuna asan mo abaybayan dagiti ubing. Iso kasayaatan no kadenada ti amada. Kat no bilang ta kailimunto man dagiti ubing, anytime mabalin mo latamot sarungkaran ida. Ekspektaran ti ado nga ipaay ti ama ti material kasapulan ti pamilyana kan protektaran na ida. Kan dagiti inna ti adada maseknan iti emosyonal kasapulan ti pamilya. Iti daduma pamilya, mabaling aramiden ti ama wenno ina ti papel ti asawa na. Adda na idumdum ang aramidan ti ama kan ina iti panang padakkel iti anak da. Kamaudyanan na ti maadaw iti Biblia, ngem no adda saan ang mga sikaso kadagiti kabagyan na, nang runa kadagiti kamang ti pamilya na, tinalikodan nan ti pamati kat dakdakes pay ngem ti saan mamatay. Alright, that's alright. Kastan ka drama. Aging gangit isumaranon tumanan ngayon tay panagdodopodop. Panagdudupong dito'y talaong na diyanang. Que Dios nos bendiga a todos. Diyos diagnina kada kayo. Amen. Bye-bye. Thank you so much, kadrama. Kung gusto nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!